Tłusty czwartek. No toż mamy latośne zapusty chnet zasia formaj. Dzisiaj mamy ten grypny, szykowny tłusty czwartek, na który nie wtorek nie poradzili się już od Sylwestra doczkać. Przecia mamy jeszcze ino mięsopus, jak to inszego dam, znaczy się ostatki, czyli śledź, a nasz harynek. Najstroje wartko kunom pajan faszingu, Fasching, karnewal. Jak to zwał, tak to zwał, a ja wiem inotela, co za dawnego pierwej, a jeszcze za moich czasów szumne byli zabawy, fajery i grypno, szykowno dla wszystkich muzyka. Jak to ci kejsik śpiewali nasze chorzowskie antyki. Karnawał, karnawał, co tydzień, zabawa, zwyrtne frelki tańcują z chłopcami do rana. Karnawał, karnawał, sąsiad, wszystko sąsiadka, do wiwatu wypili, bruderszaftem skończyli. Trzeba by sam jednakowoż napocząć podle bo to jest tak. Już za starego pierwy od nowego roka trzech króli aż do wielkiego postu byli zapusty. Ostatnie 3 dni to dobni mianowali mięsopustami, a to skuli mięsa od pustu znaczy się pożegnaniu, bo od tego czasu aż do Wielkiej Nocy na isto żadnego mięsa, żadnej habaliny się nie jadło. We mądzie tutaj było przeblikanie się wesołkie zapusty, zaraz to maj te maszkary ostoliczne, tam dziady, cygany, Żydy, dziobły, bery i takie tam insze. Nie idzie ino tego metlać ze naszymi śląskimi pastuszkami, bo to był tutaj blank inszy zbyt. Zasik, te ostatnie dni, te całkiem mięsopusty, to byli richtig pogłupiały dni od tłustego czwartku do wtorku przed popielcową środą. Byli wtorek w dziedzinach samotne, jeszcze niewydane fredki i firnioki smycyli do najbliższego szynku, srogie bele żewniane i podwieź się gospodarz, nie wykupy jakąś gorzołą, może się rozumieć i za grychą, to plali ten bolek wodą. Niżko te frere skokali bez cymbaler na len, a karlusy na łowiec i jak wysoko w to fuknął, tak wysoko mu ten len, lebo łowiec latoś miał wyrosnąć. Bez ten z Polska mianowany karnawał, zabawy, roztomajte uciechy byli tak srogie i że kejsik dawno temu jeden Turek, kiedy przyjechał ze Polski do domu, to jego sultanowi godą, i że chrześcijany to dostawają bez ten czas, bez te zapusty takiej wariacji, takiego filmla i że dopiero hasie, kiedy im kapelunki na popiele cują na głowa, mogę ich z tego wyleczyć. Krom tych roztomajtych uciech, muzyki, bawienia się jeszcze byli te dioseckie przebierańce. I wiecie, wspomniał mi się taki jeden fal, kiedy jeden hajer Bercik sprawiał, jak to on synkowi rychtował przeblecenie. Synek miał być za dziobła. To nie ma utropy, stygnie jakiś kożu na nicę zwrtnąć, na głowę jakoś ich cypelmyca se przyknąłtlowanymi rogami wrajzić, rządził Bercik od majzliny. No i gorzej jest ze łogonem. Po wsiach to mają lepszy, bo wezmą się biflowy, wołowy łogon, naciągnie się go na perchok i powtyko się dosyć teraz szpędlików i tertych. Jeronie, na co te szpędliki we łogonie? Po co? Panie Eugen, zdobałoby się starszy człowiek, a życiopon nie znają. Tu plikuje mi Bercik. Przeca dziecka, teraz to maj te najduchy chnet by temu dziobłowi ten łogon utargali, a takiej się nadzieją na gość szpędlików. Zaroski ten łogon puszczą i temu dziobłowi, a że do wieczora taki ta będzie wisieć. Prawda? Bez ten całki czas, bez te zapusty do ci był u nas jeden grypny zwyk. Wszystkie baby parszczyli, skwierszczyli, roztomajte chrustki, faworki, roztomajte kieksy ze szpyrków, folowane marmeladą, futermejloki, kokoski, no i najważniejsze kreple. We wszystkich śląskich domach ważyło się w tecie, zawdy to był szmalec ze olejem, co by był fest gorki, byli kreple normalne, znaczy się einfachowe i lepszejsze. Do tych lepszejszych wlewało się szprytu, a do tych einfachowych ino zdziebko octu. Do tych krepli filowało się jakoś marmelada, a najlepszy kej w to miał konfitura różanno. Ten zwyk jest do dzisiaj ino pieron mieszczylo skóry tych wszystkich McDonaldów, w których wszystko smakuje na jedne kopyto. Mieli my przez Jańskiego roku i Zańskiego roku też te tłuste czwórtki i tu niektórych piekarzy, kaj się jeszcze robi kreple do porządku, to byli zawdy rają od samego rajca.
No ale niektóre głupie loki woleli krepli w tych wioseckich amerykańskich szynkach, kasthausach i jak to tam to jeszcze mianuje. No ale, kiedy się wspomna smak starcynnych, a nie skorzej mamulkowych z ozworków, to jeszcze te roski poradza się oślimtać całki pychol. Brało się cukier, jajca i ucierało się to wszystko na taką puchowatą masa, dodawało się do tego krupicy i ze 2-3 łyżki ze zworów, do tych, którzy nie spokopieli, to jest imbir, wszystko się to dobrze wychechlało, ani skorzy genau wywalkowało, nikiej nudle, ino, że grubsze. Tak, na cienki palec. Każda dobra gospodyni miała ci już rozstawajte szablony, którymi wykrowała bizgirne kejkskliki, tak wykrone kejksy dawało się na 2 godziny do zimnego, kajsik do altanki, na balkon albo na spodek kilszanku, co by dobrze tym zozworem przeszli i zrobili blanci się kruchuśkie. Nie skorzy kładło się te kejsy na poszmarowaną świecką blacha, musiała to być richtig, woskowo-świecka i blacha cieniuśko poszmarowano. Wrażowało się na blacha do bradru i do piekarnika. Kej się już uskwarszczyli, wciepowało się te zozworki do blaszanej biksy i dawało na stół, gdzie piero po jakichś 2-3 dniach. Wtedy byli najlepszejsi. A w to jeszcze się wspomni starkowo zista, lebo torta ze markwi, we kiery musowo wlony był rum, harat, lebo szprit. A wszystko to popijało się winnym grzońcem na korzyniach i cukrze. No, co ja wam sobie nagodą? Niektórzy to znają, a te, co nie znają, to niech pypcia dostaną, albo pójdą po Filip Dogowy i podwilmają jest jakoś starka oma, to niech się tego naumią. Eugen z Pnioku.